Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'nih wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh da'iyan ila ridwanih. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bi sunnatihi wa iqtafa bi atharihi ila yaumiddin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka taufiq lima habika minal a'mal wa sidqa tawakkul 'alaik wa husnul dzan bik. Para saudara, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin wal muslimat, jamaah salat maghrib, jamaah majelis taklim ingkang mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dalu punika kita dikempalaken wonten ing salah setunggalipun masjid dari sekian masjid-masjid kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Saperlu samangke kita saling bermudzakarah, saling nyinaoni ayat-ayat Allah utawi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mangke mirengaken nasihat-nasihat para ulama ingkang nambah raos khosyah kita, raos ajrih kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pengawasan dalu punika sasampunipun salat maghrib kula nyuwun mastri ken langsung biasanipun nindakaken salat ba'diyah ba'diyah maghrib. Nggih, salat ba'diyah maghrib kautamanipun ageng. Ananging sinau agama lebih agung. Imam Syafi'i rahimahullahu taala beliau ngendikaken pilih sinau agama iku luwih utama ketimbang salat wengi sepanjang malam. Dan kita yang boten betah nakon salat sepanjang malam. Yen onten jenengan ingkang sanggup ya nindakaken salat dalu sepanjang malam, boten saged menandingi keutamaan thalabul ilmi. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala wonten kitab sahihun, wonten kitabul ilm, beliau membawakan asar Imam Malik rahimahullah ta'ala rikala masuk waktu sholat dan Imam Malik nembe ngajar wonten Masjid Nabawi. Beliau dikenal dengan Imam Darul Hijrah ya. Rikala ngajar kemudian wonten ingkang adzan. Sasampunipun adzan, salah setunggil saking ingkang hadir wonten ing majelis Imam Malik bangkit untuk menjalankan sholat sunnah. Pripun responipun Imam Malik? Ya, rikala wonten ingkang badhe sholat sunnah, boten dipun tekno kemawon nglakoni ibadah sholat sunnah, ananging ditahan oleh Imam Malik. Ditanya, "Arep apa?" "Kula badhe salat sunnah, Imam." "Apa sing gek kowe lakoni saiki ya lebih utama daripada salat sunnah?" Utawi bahasanipun adalah apa yang akan kamu lakukan? Apa sing arep kowe lakoni salat sunnah ora luwih apik, ora luwih becik, ora luwih utama ketimbang apa sing gek awake dhewe lakoni, yaiku thalabul ilmi. Ya, terus menawi
wonten pangaosan kok langsung ora ana salat sunnah padahal ana salat sunnah ba'diyah niku kula pun ngaturaken dua imam ingkang dados pegangan kita sepisan nggih menika adalah Imam Asy-Syafi'i rahimahullah taala ingkang nomor kalih itu Imam Malik atau Imam Malik lajeng Imam Asy-Syafi'i rahimahumullah taala. Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dalu punika kita sesarengan sinau sesuatu ingkang berkaitan dengan masalah hati. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam perhatian terhadap amalan hati punika langkung daripada perhatian Nabi terhadap amalan dohir. Kenapa mengatakan keranten tatkala hati itu menjadi baik, dados sainipun organ kula panjenengan sami. Rasulullah ngendikaken ala wa inna fil jasadi mudghah. Ngerti yo. Nang awake nang jasate siramu kabeh iku ana mudghah. Mudghah ki segumpal getih. Idza salahal jasadu kullu. Nak segumpal getih ini apik, dadake apike sekujur tubuh. Dadake apike amalan jawari, amalan anggota badan. Wa idza fasadal jasadu kullu. Nak rusak dadeke rusake amalan jawari, amalan anggota badan. Dalam hadis riwayat Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Innallaha la yanzuru ila amwalikum wala ila suwarikum wala ila ajsamikum. Walakin yanzuru ila ma fi qulubikum wa a'malikum." Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu mboten sing dipresani Allah niku dohiripun kita, penampilan dohir kita. Rupane kegantenganipun kita, ayunipun hamba utawi bondo ya gleger awake niki mboten dipun pandang dening Allah Subhanahu wa taala. Ananging ingkang dipresani Allah Subhanahu wa taala menika napa? Ingkang ada dalam hati kita. Lan amalan kita. Jadi amalan hati dan amalan anggota badan. Begitu pentingipun tentang masalah hati. Temanipun tazkiyatun nufus, maknanipun adalah membersihkan jiwa, membersihkan hati. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu, kula badhe tanglet jenengan. Nabi dipun belah dodonipun ping pinten? Ping pinten dibelah dodonipun? Ingkang panjenengan sering mireng. Ning jenengan yakin to Nabi dibelah dodonipun? Percaya mboten? Dodone dibelah, kadang hatinipun dikeluarkan, diresiki, nggih, dilebetke malih terus dijahit. Percaya mboten? Jantung ini nak bahasa kolop itu jantung saja nih, mboten hati. Ning biar kita sampun lumrahipun bahasanipun hati. Ditokake, dipisah. Nak kita dipun jantungnya mesti mati. Niki Nabi mboten sadar Nabi lan nggih Rasul mresani rikala dibelah, dipendet hatinipun diresiki ngoten. Percaya mboten jenengan? Kudu percaya panjenengan. Niki termasuk akidah kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam niku dibelah ping 3. Sepisan kapan? Usia 4 tahun di Bani Sa'ad. Dan Nabi dipun susui Halimah As-Sa'diyah di Bani Sa'ad. Nah, ini kebiasaan orang Arab kota ngeten niki. Di anak cilik, alit disusukan nang ngene pegunungan karena bahasanipun tasih murni. Di usia 4 tahun, 2 tahun banyak keberkahan, maka Halimah As-Sa'diyah nyuwun diperpanjang, diperpanjang. Di usia 4 tahun ya Nabi SAW didatangi 2 malaikat, kemudian ditidurkan, dibelah dadanipun, ya lajeng dibelah dipendet hatinipun, jantungipun dibelah, lajeng dipendet ada gumpalan darah dalam hati. Lajeng malaikat itu ini adalah bagian dari syaitan, bersihkan.
terus ditutup malih, dilebetaken, terus dijahit. Di usia 4 tahun. Sebatas napa? Sebatas Nabi sallallahu alaihi wasallam tumbuh besar dalam keadaan membawa hati yang bersih. Dan saged menghayati, mencermati kejadian-kejadian yang terjadi di masa Arab. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu dereng nate nglakoni hal-hal ingkang bertentangan kali agama. Mboten nate napa niku nyembah berhala, dereng nate nderek-nderek biduan wanita, nonton biduan wanita, bahkan nate di usia beliau 12 tahun kurang lebih pengen kertos kebiasaan orang Arab. Maka malam pesta, begitu Nabi datang ke tempat mereka, langsung Allah tidurkan, tidak bangun kecuali setelah terik matahari. Berarti Rasulullah nggih boten salat, mung kiyabaipun dereng dipun paringi beban syariat. Salajengipun Nabi sallallahu alaihi wasallam dibelah malih dadanipun, nggih punika menjelang rikala kiyabaipun mau diangkat menjadi nabi dan rasul. Ya, ini adalah usia 40 tahun dibelah malih. Dibelah malih kakak binti kok terakhir itu adalah menjelang Isra Mi'raj. Saderengipun Isra Mi'raj maka dibelah dadanipun. Niki nedahaken apa? Pentingipun membersihkan jiwa. Kita mboten dibelah dodonipun Bapak Ibu, ini wonten amalan ingkang kanthi amalan punika kita saged membersihkan jiwa lan insyaallah mangke di pertemuan ingkang kaping kalih mbok pilih badhe kita aturaken tentang perkara punika. Di samping punika Bapak Ibu, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa. Dan sering Rasulullah baca sederengipun salam. Di salat tasawuf akhir sederengipun salam, Nabi membaca Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, berilah ketakwaan kepada jiwa hamba dan bersihkanlah jiwa hamba ya Allah, karena Engkau adalah sebaik-baik zat ingkang membersihkan jiwa. Kau adalah kekasih dan pelindung jiwa. Bayangkan Bapak Ibu, Nabi sallallahu alaihi wasallam awan tansah ndonga supaya dipun paringi jiwa ingkang bersih. Wah, sebaik-baik manusia di situ Bapak Ibu ingkang duwe hati ingkang resik. Dalam hadis Abdullah bin Amr, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya kalau dipuntang nanti, ya ayun nasi afdal. Rasulullah sinten to manusia yang paling sae niku sinten? Maka jawab Nabi adalah mahmumul qalbi saduqul lisan. Mahmumul qalbi saduqul lisan. Sahabat jawab, Rasulullah saduqul lisan kula paham. Kita paham saduqul lisan itu jujur lisanipun. Nabi napa maksud saking mahmumul qalbi? Niki nedahaken biapa pilih bahasa wahyu Bapak Ibu itu lebih tinggi daripada bahasa dialog harian kaum bangsa Arab. Karena sahabat masih tanya, dimaksud dengan mahmumul qalbi. Napa Nabi ingat dimaksud dengan mahmumul qalbi? Ya, Nabi yang jelaskan ini adalah hati ingkang annaqiyu, hati ingkang resik. Maka qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Untung orang yang hatinya resik, rugi sehingga hatinya kotor. Ya. Untung orang yang hatinya itu bersih. Dan untuk di kiamat mangke sing sangan manfaat kagem kula bangsami rikala kita sowan menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita membawa hati ingkang bersih. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari tidak bermanfaat harta, anak, mboten migunani. Kejaba sapa sing sowan menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan membawa hati ingkang bersih. Bersih saking napa? Bersih saking syirik. Bersih saking riya, iri, dengki,
sum'ah, sombong, ujub, ya. Lan lintu-lintunipun sedaya punika adalah penyakit hati. Lan mempelajari penyakit hati, Bapak Ibu niku nak Imam Syafi'i ngendikaken termasuk fardhu ain. Ya, mempelajari tentang penyakit hati punika Imam Syafi'i ngendikaken apa? Termasuk fardhu ain boten fardhu kifayah. Dimana kula panjenengan sami duwe kewajiban untuk nyenauni ya apa-apa yang bisa menyebabkan kotoripun hati kula panjenengan sami. Terus Bapak Ibu, para ulama membahas tentang masalah bersuci punika enten dibagi terus sekali. Pertama, thaharah batiniyah, membersihkan batin. Ingkang kaping kalih thaharah dhahiriyah, membersihkan zahir. Membersihkan batin napa mawon niki kados topik kita ini adalah thaharah batin. Thaharah dhahiriyah kita sinus gedhe thaharah dhahiriyah punika dibagi kalih malih. Ya sinten ingkang badhe jawab? Thaharah dhahiriyah dibagi dados kalih. Ibnu napa? Taharatul hadas wa taharatun najasah, membersihkan badan dari najis bisa. Najis ini napa to? Napa kemawon sing medal saking dua pembuangan kotoran itu najis. Semua najis kecuali air mani. Semua najis kecuali air mani. Baik niku adalah air kencing, wadhi, madhi, ya, kemudian air besar, haid, nifas, istihadah, ya bagi wanita sedantenipun najis. Nah, karena niki najis kedah diangkat rikala tiyang punika badanipun terkena benda punika kudu diresiki. Nak kena pakaian kudu diresiki. Nak ngenai tempat untuk kita ibadah kudu diresiki. Sampai hilang baunya, hilang ambune. Nah, saat ini kan rumah-rumah kita rata-rata do di keramik loh. Larine jenengan nak pipis, niki mboten cekap namun dilap nganggo air kain kering, barono terus pun dereng cekap. Dibersihkan entah perlu dibantu dengan debu, gosok debu, ya, atau dengan air. Air gosok. Air ganti kain gosok, air lagi hilang harus ambune berarti sampun suci. Insya Allah dengan 3 air sampun suci. Napa malah dibantu kangkem nak nempel ing awak kita nggih mekaten kudu diresiki. Niki namanya apa? Membersihkan najis. Nak ora diresiki, salat wonten najis nempel awak kita, walaupun wudhunipun pun leres, salatipun boten sah. Ini perkara sangat penting Bapak Ibu, ya. Kerantan syarat salat syaratipun salat menika apa? At-thaharatu ya minan najasah. Ini syarat. Tidak hanya rukun tapi syarat sah salat ibadah salat kita punika adalah suci. Ingkang kaping kalih nggih punika thaharatun. Napa niku thaharah ingkang kaping kalih dhahiriyah itu adalah mengangkat hadas. Pertama raful najasat, ingkang kaping kalih nggih punika adalah raful hadas. Hadas niku napa to? Sifat yang melekat pada diri seseorang yang menghalangi untuk menjalankan ibadah salat. Ini hadas. Maka yang menawi berhadas Bapak Ibu, orang pipis sampun bersuci, sampun cebok. Kiambai pun tetap tasih berhadas sampai berwudu. Tiang ingkang junub, ya pun junub nggih diresiki area ingkang kotor penuh diresiki lan kiambe nggih kepun wudu nak dereng siram maka hadasipun belum terangkat kudu siram. Nah ini biasanya masalah ini mandi basah itu mandi junub.
Jadi ngangkat hadas menika saged dengan wudu, tayamum utawi dengan siram. Ya, wudu, tayamum siram. Siram kapan? Rikala hadas ageng laki-laki, rikala mimpi jima, mimpi ingkang ngedalaken cairan utawi berkumpul suami istri. Menawi ibu-ibu selain daripada itu wonten haid lan nifas. Istihadah pripun? Ya tetep salat. Wonten wanita istihadah. Istihadah niku getih sing medal boten darah nifas lan boten getih ingkang medal bulanan. Ini adalah darah ingkang di luar rahim. Setiap kali mau masuk waktu sholat diresiki, dibalut, wudu sholat. Mangke kalau sholat kok medal getihipun sholatipun sah. Niki kagem tiyang ingkang istihadah. Niki thaharah zahir. Lan thaharah zahir dan thaharah batin punika kaitanipun sangat erat. Tidak bisa terpisahkan. Tiang ono sing perhatian dengan thaharah zahir. Ning batine ora digatekake. Napa faedahipun? Utawi perhatian dengan thaharah batin. Ya tazkiyatun nufus. Ananging ora perhatian kali thaharah yang zahir. Sami boten enten saenipun. Harus berkaitan antara membersihkan zahir dan batin, berikut ada saat berkaitan. Berkaitan masalah hati, Bapak Ibu, ini adalah hal yang sangat vital, sangat penting, karena menjadi baiknya semua amalan kita itu adalah berangkat dari hati. Imam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala piyambakipun ngendikaken aslu solahil qalbi solahul iradati wan niyah. Pangkal baiknya hati, ya, kunci baiknya hati kula panjenengan sami adalah pada baiknya niat dan kehendak. Niat dan kehendak. Maka keselamatan dunia dan akhirat kita menika sangat tergantung sekali dengan niat dan kehendak. Kula panjenengan sami di masjid niki niate napa? Rikala niat kula sami leres niatipun, maka ibadah ingkang kita lampahi saniki hanya beberapa menit tidak bisa tertandingi dengan amalan ibadah sunnah apapun. Al-ilmu la ya'diluhu syai' liman sahhat niyyah. Bahwasanya ilmu itu tidak bisa ditandingi oleh amalan ibadah apapun bagi orang yang benar niatnya. Apa niat yang benar? Kalau kita thalabul ilmi, Bapak Ibu, kita nyatakan untuk raful jahli an nafsihi wa an ghairi. Angkat kebodohan dari badan kita. Lan kita duwe niat untuk getok tular kali tiyang sanes. Ya, masing-masing kelompok sami mekaten. Aku sinau ben tambah wawasan aku. Ya iso tak getok tularke karo bojo, karo anak-anak, karo tangga teparo, kanca karo kanca-kanca. Niku niat kita. Rikala niatipun mekaten niki Bapak Ibu, Imam Ahmad ngendikaken tidak bisa tertandingi dengan amalan-amalan sunnah apapun. Nah, kita hadir di dalam majelis ilmu, ya barengi dengan niat ingkang kados mekaten punika. Karena ilmu itu adalah ibadah. Ya. Ilmu ingkang menghantarkan kula sami tambah ajrihipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka tanuki panjenengan kula sami berumah tangga, menikah, apa tujuannya? Nah, tujuannya hanya untuk melampiaskan syahwat, ya terpenuhi. Ya. Tapi akan hilang banyak kebaikan-kebaikan bagi orang yang tatkala tujuan nikahnya sebatas menikah.
Karena banyak sekali ibadah ingkang saged kita lampahi sasampunipun kita menikah. Salajengipun kula panjenengan golek kerjaan. Golek kerjaan niate napa kita golek kerja punika? Hati penting Bapak Ibu. Maka Allah SWT dikatakan, man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yuhsanun. Tatkala seseorang niku niate Bapak Ibu kerengket atinipun urip nang donya punapa golek donya. Ini penyakit hati. Jadi hubbud dunya menika adalah penyakit hati. Para ulama ngendikaken ya, di antara penyakit hati punika adalah apa? Hubbud dunya. Mencintai dunia. Ya. Bukan enggak boleh ya, boleh cinta dunia. Tapi kan hanya sekedarnya. Sehingga cintanya itu tidak sampai menguasai hati kita. Dunia ini Bapak Ibu harus nang tangan. Ojo nganti dunia penuh nang hati kita. Jenengan dadi wong sugih monggo, ning aja nganti dunya menguasai hati panjenengan. Cukup harta itu di tangan kita. Nah nang tangan arak ngetoke gampang enteng. Berarti mboten mengikat hati. Ning tatkala seseorang cintanya terhadap harta, ya, sampun menguasai hati, berat mengeluarkan harta. Lebih baik membangun rumah yang megah daripada sedekah, daripada mengerjakan ibadah haji, umrah, daripada untuk perjuangan kaum muslimin. Jadi sinten ingkang memang krengketipun dunya napa dawuhipun Allah? Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Allah penuhi. Dikai apa sing dipingin. Wa hum fiha la yuhsanun, dan mereka tidak dikurangi apa yang diinginkan di dunia. Ananging mangkene akhirat sing swara Bapak. Ulaika laisa lahum fil akhirati illa nar. Mereka ini di akhirat tidak mendapatkan bagian apa-apa kecuali neraka. Wa habita ma sanau biha wa batil ma kanu ya'malun sia-sia. Batal usahanya, amalannya sia-sia. Karena memang dia inginnya dunia, bukan akhirat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu berpesan dumateng sahabat secara khusus dan dumateng kita secara umum, izhad fid dunya yuhibbakallah wa zahad fi ma indan nas yuhibbakan nas. Nah kita pengen ditresnani Allah, kita pengen disenangi manusia, maka kita harus zuhud di dunia. Yang dimaksud dengan zuhud Bapak Ibu adalah mengambil seperlunya dari dunia. Orang kalau sudah bekerja, hasil dari pekerjaan itu onten ingkang Allah paringi kathah, onten ingkang Allah paringi sedhik. Ya, senajan padha-padha petani, tanahe ombone padha, ora padha hasilé. Sama-sama pedagang, sing didole ya padha, hasilnya lak beda meneh. Sama-sama pengusaha merintis usaha dengan sama, modal yang sama. Nanti hasilnya pun beda. Onten sing dadi pengusaha sukses, onten ingkang tetap merangkak terus. Hasilnya beda. Karena apa? Arizqu maqsumun. Rezeki ini sampun dipinto. Karena harta itu sudah dijatah Bapak Ibu. Maka ojo jangan sampai kula sami punika karena ingin meraih yang lebih besar kemudian kita menerjang laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Lan niki Nabi ngdhawuhaken, janganlah sekali-kali dawuh Nabi, kalian merasa lambat rezeki datang kepada kalian kemudian kalian melanggar larangan Allah. Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tiang ingkang krengketipun dunya dipenuhi dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi akhirat mboten pingatun napa-napa. Maka kita koreksi saniki. Rikala kita nyekolahkan lari kita, napa tujuan kita?
SD, toko PAUD, TK, SMP, pun goleki SMP sing favorit. Ranten ya ketok tular tonggo teparu krungu atau handetolan cerita-cerita kanca-kanca, ini adalah sekolah yang bagus. Ya, anak yang sekolah di SMP tersebut punya masa depan yang cerah. Terus SMA, golek SMA niku gue ngerti muter-muter. Golek SMA yang terbaik. Napa tujuanipun rata-rata kaum muslimin tatkala mendidik larenipun nyekolahke larenipun di bangku sekolah. Napa onten dalam hatinya, anakku tak sekolahke ben dadi anak soleh. Ikut andil dalam perjuangan Islam dan kaum muslimin. Dakwah dan pendidikan. Napa tujuan kula wasami kalau nyekolahke lare-lare itu adalah dunia. Bapak Ibu, jenengan yakin dunia duwe masa depan? Yakin jenengan? Mas Tri, dunia gak ada masa depan buat? Masa depan dunia napa Bapak Ibu? Bukankah mereka yang membangun rumah, Bapak Ibu, itu ya ditinggal? Terkadang anak orang ngasih nempati. Ya. Kalau wingi ke mak seliwer tulisan B.J. Habibie. Dengan apa niku rumah yang cukup besarnya. Ya Mbak pun menyesali kehidupan dia. Padahal biyen napa iso gawe pesawat terbang kan? Tapi di suatu waktu menyesal. Seandainya waktu bisa diputar kembali, maka beliau akan fokus belajar agama. Tapi sudah lemah badannya. Mau ke masjid sudah nggak kuat, mau hadir ke majelis ilmu sudah nggak kuat, badannya sudah lemah. Napa masa depan dunia Bapak Ibu? Napa terus kekayaan pun ingkang dimiliki punika saged bermanfaat, menjadikan kekalnya hidupnya di dunia. Bisa menghalau malaikat maut, bisa menghalau sakit, bisa menghalau penyakit tua, mboten. Ya, mboten saged. Jadi dunia ini mboten duwe masa depan. Kadang-kadang wong tua niku pesen ngeten iki. Le nyebut gawe sing tenanan iki. Ning aja lali salatmu. Nasihat ini saya mboten. Nyebut gawe sing tenanan kanggo masa depan. Ning aja lali salatmu. Akhirnya napa mindset ini napa Bapak Ibu? Dunia. Kerja, serius kerja. Salat jadi sisipan. Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nggih leres harta itu sebaik-baik harta di tangan orang saleh. Nabi SAW mengatakan ni'mal malu salih lil mar'i salih. Sebaik-baik harta itu dipegang orang yang saleh. Dan Rasulullah SAW berpesan la ba'sa bil ghina liman ittaqa. Rapopo sugih kanggo wong sing takwa. Maka menawi kula panjenengan rela anak menjadi orang kaya, maka siapkan anak punika ken dadi anak sing takwa rumiyin. Ternyata menawi sampun menguasai harta, memiliki harta Bapak Ibu, ke arak sinau agama maupun tertatih-tatih berat. Sudah terlanjur mencintai dunia melebihi cintanya terhadap akhirat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena sangat tahu manusia yang paling paham dengan akhirat adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam hadis Ibnu Mas'ud, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sare berbaring, bangun dari berbaring, tengene pipi beliau, kulit beliau punika nampak bekas tikar.
Tikar kan kasar, nempel, lihat bekas tikar kuning. Lalu Ibnu Mas'ud menawarkan, ya Rasulullah, akhudhu lakal biqa'ah. Rasulullah, saya ambilkan alas. Sahabat melihat Nabi, bayangkan Nabi, presiden, raja dari semua raja, Bapak Ibu, presiden dari semua presiden. Niki beliau sare membekas di kulit beliau tikar. Sahabat menawarkan bantal. Napa jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mali walidnya. Apa pedulinya saya dengan dunia? Illa qaraba bistadalla tahta asy-syajarah thumma raha wa taraka. Ibaratnya aku ke kaya pengembara. Bernaung sebentar di bawah tempat yang rindang, kemudian meninggalkan. Nabi SAW berpesan kepada sahabat Ibnu Umar, kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abir sabil. Urip nang donya Ibnu Umar kaya wong asing utawa wong nyebrang dalan. Dan punika kehidupan kula panjenengan. Nah, kita gelem merenung sejenak saja, kita itu singkat hidupnya. Seandainya kelompok sami Bapak Ibu sakit mengisi waktu kita ibadah, atau siang malam kita ibadah, sholat malam bahkan nanti kita tinggal, kita setiap hari puasa, dan cukup, dan cekap untuk bekal kelompok sami. Perjalanan kita panjang, butuh bekal ingkang kathah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man khafa adlaja." Niki tiyang ingkang saestu anggonipun ajri terhadap sisanipun Allah Subhanahu wa taala, maka adlaja akan menyiapkan bekal di pagi hari, menyiapkan bekal di awal atau di akhir malam, menyiapkan bekal, disiapkan bekalnya. Wa man adlaja balaghal manzil, dan siapa sudah menyiapkan bekal, bekalnya sudah cukup, akan sampai di tempat persinggahannya nanti. Ala inna sil'atallahi ghaliyah. Artinya saat temene dagangan Allah ke larang. Ternyata dagangan Allah itu mahal, bukan murah. Sehingga ulama ketika akan, jangan kalian kira masuk surga seperti membalikkan telapak tangan. Jangan dikira mengucapkan kalimat syahadat la ilaha illallah itu mudah bagi orang yang sakaratul maut. Tatkala Nabi bermujahadah dalam beribadah, para sahabat bermujahadah pun ibadah untuk meraih surga. Lalu bagaimana kelompok sahabat? Karena mereka Bapak Ibu adalah orang-orang yang memiliki hati yang bersih. Hati yang bersih. Maka orientasi ini pun punika adalah karena mereka tahu bahwasanya dagangan Allah itu mahal. Dagangan Allah itu awis. Ala inna sil'atallahi ghaliyah. Artinya saat dagangan Allah itu mahal. Ala inna sil'atallahi jannah. Artinya sesungguhnya dagangan Allah itu adalah surga. Saya memiliki Bapak Ibu, butuh sekali kita meluruskan niat. Butuh sekali kita meluruskan iradah, kehendak, niat dan kehendak kita. Padahal Allah Subhanahu wa taala berpesan dan sering dibacakan oleh para khutbah, para khatib, dibacakan oleh para penceramah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ora nyiptake jin lan manungsa kejaba jin manungsa iku do ibadah nyembah ingsun. Lalu seberapa persen kita beribadah? Jadi tujuan utama kita ini adalah akhirat. Ini itu diluruskan hati kepada saya.
Maka dan ugi tujuan kalau kita menikah tujuannya adalah benten perbaiki niat sana. Kalau kita menyekolahkan anak-anak kita dengan tujuan yang salah, tujuan ini pun adalah dunia, luruskan niat pun dari sana. Napa faedahipun Bapak Ibu, kita duwe lari ingkang sukses dunia ini pun, tapi akhiratipun keteteran. Napa yang sebut akan mendapat manfaat? Anak itu invest kita, Bapak. Tabungan akhirat kula panjenengan sami. Sama sekali tidak berfaedah bagi orang tua tatkala anak itu tidak soleh. Sing mangkumi gunani kagem kita sedaya adalah anak maka disebutkan dalam hadis awaladin saleh yad'u lahu, anak saleh yang mendoakan orang tua. Diikat nih hadisipun muqayyad waladin saleh. Nah mboten saleh ndongake awake dhewe ra iso. Nawa ndongake tiyang maka koreksi, pun kita koreksi. Dan kata dalil-dalil baik Al-Quran atau hadis ingkang berbicara tentang masalah niyah wal iradah. Dan tatkala niat dan kehendak punika untuk dunia melebihi keinginannya untuk meraih surga ini pun Allah Subhanahu wa taala. Ulama masukkan dalam bab syirik, iradah, wan tanpa disadari kita niku nyekutoke Allah Subhanahu wa taala dalam niat dan berkehendak. Jadi niat adalah tujuan ini pun ada dunia. Padahal kita setiap hari dikejar oleh malaikat maut. Kita dikejar terus Bapak Ibu. Dunia kita sedang kejar, tapi dunia lari. Kita melarikan diri dari malaikat maut, tapi malaikat maut membutuhkan kita terus. Alangkah bahagia pun tatkala kula sami punika dipundhut nyawanipun kita dalam keadaan kita sangat ridha dengan keputusan Allah Subhanahu. Dalam keadaan hati kita adalah hati ingkang bersih. Bersih saking napa kemawon? Kalau kita sebatakan bersih dari syirik yang paling utama. Bersih saking riya, sum'ah, sombong, ujub, bangga diri, iri, dengki, hasad. Dan bersih hati kita dari hal-hal yang mengotori hati kita. Dan tazkiyatun nufus punika dibutuhkan kula sami sepanjang masa. Rina wengi kita harus mentazkiyah jiwa. Kan baik itu adalah dengan doa, dengan amal saleh. Ya punten, isaipun jaminan. Sudah, oke. Bapak Ibu ingkang maulaud subhanahu wa taala, niki sebagai mukadimah tentang tazkiyatun nufus. Dan insyaallah mangke berlanjut untuk beberapa pertemuan kita sinau sesarengan tentang masalah hati, dan apa yang sampaikan adalah terutama nasihat kagem badan kula piyambak, mboten bimana kula niki atine paling resik ketimbang panjenengan sedaya, bahkan mungkin panjenengan langkung sae daripada hati kawula. Maka kita bersama-sama untuk memperbaiki hati kita. Mengatakan Bapak Ibu ingkang saged kita pelajari bersama, kurang langkungipun nyuwun pangapunten, mugi-mugi bermanfaat. Kita pun kasih dengan kafaratul majelis. Subhanallah hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.